Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, үөрэх-билии эйгэтин сырдатар, оҕолорбут ситиһиилэрин кэпсиир-ипсиир оптуорунньуктааҕы эйгэ биэрии үлэтин саҕалыыр бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн туох туһунан дьэ кэпсэтиэхпитий? Оскуолаларга театр бүтүн Арассыыйатааҕы бырайыагын туһунан. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээһинэн хас биирдии оскуолаҕа театр баар буолуохтаах диэн сорук турбута. Биһиги региоҥҥа бу бырайыак 2022 сыллаахтан сөргүтүллэн үлэ барар. Координаторынан үлэни ыытар Саха сиринээҕи ыччат республикатааҕы ресурснай киинэ. Уопсайа 588 оскуолаҕа 675 театральный кругок баар. Бүгүн уһуйааннарга, оскуолаларга, үөрэх кыһаларыгар театрдар үлэлэрин кытта билсиэхпит. Театр куруһуогар ыччат сайдарыгар төрүт эйгэни сайыннарар, олохтуур ньыма буолар. Оҕо өйүн-санаатын уһугуннарар сүдү күүстээх суолталаах. Ону тэҥэ Арктикатааҕы култуура уонна искусство Судаарыстыбаннай институтугар бу эйгэҕэ тустаах специалистэри бэлэмнииллэрин туһунан дьэ бүгүн биһи ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Эһиги оскуолаҕытыгар театральнай куруһуок үлэлиир буоллаҕына бэйэҕит уопуккутун, санааларгытын бу экраҥҥа тахсар 8 94 279 22 62 нүөмэргэ санааларгытын суруйан ыытыҥ. Үтүө күнүнэн диэн бүгүҥҥү студиябыт ыалдьыттара үөрэх, үлэ быыһыгар бириэмэ анааҥҥыт, биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр эһиэхэ айар бөлөх аатыттан махтанабыт. Онтон дьэ бу уһуйааҥҥа оттон оҕону уһуйаан сааһыттан куукула театрын нөҥүө театр тыыныгар иитэн таһаарар ордук табыгастаах уонна суолталааҕын иитээччилэр бэлиэтииллэр. Онтон дьэ ол курдук Ситим куукула театрын салайааччыта уонна звукорежиссера биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Зоя Ивановна Яковлева уонна Татьяна Даниловна Габышева. Үтүө күнүнэн дьэ эһиги бу Ситим диэн куукула театргыт быйыл Ил Дархан гранын ылаҥҥыт дьэ үлэ күөстүү оргуйар уонна олох бэл диэтэр гастролунан оҕолор бу эһиги туруорар остуоруйаларгытын олус сөбүлээн дьэ көрөллөр эбит. Бу өй-санаа хайдах эһиэхэ кэлбитэй? Оҕолорго дьэ бу куукула театрын тэрийиэҕин диэн. Дьэ, үтүө күнүн бүгүҥҥү кыттааччылар, телевизорынан көрөөччүлэр диэххэ, биһи буоллаанан ырһылларга оҕону үөрэтэр уонна иитэр үлэҕэ үлэлээбит идэлээх дьоммут, бары хүлбэттэн тахса отучча сыл опыттаахпыт, хамаандабытыгар түөппүт, уонна бары биир уһуйааҥ үлэлии сылдьаммыт Арай оттон киһи үлэтин хамнаһын кэпсэтэр кэмнэрдээх буоллаҕа дии. Ол илииһит дьоммут оттон кэнники сылларга улахан кыһалҕа киһи сахалыы тылын умнубута оҕолор ити сахалыы саҥарбат буолбуттарыттан хайдах айылҕаттан тэйээһин эҥин курдук барбытыттан олорон эрэ кэпсэтэбит үлэбит быыһыгар. Ону дьэ киин куораттартан кукла театрдара кэлэннэр наһаа үчүгэй оҕолорбутугар дьэ көрдөрөллөр Онто хороҕо ыаллаах хоруктаах иитэр үөрэтэр ыаллаах буолар. Хороҕо буоллаан тохомойуох иһин туох тотон мээнэ кэлэн барааһыннар эмиэ баар буолар. Ол олороммут ото кэпсэтэбит буоллаҕа дии. Тоҕо биһиги бэйэбит оҕолорбутугар бу бэйэбит олохпутун-дьаһахпытын, бэйэбит культурабытын, сахалыы хаҥабытын быһааран тиэрдэр кыахпыт суоҕуй бу куукула тыйаатырын нөҥүө. Тоҕо уһуйаан оҕолоро ылыныылара күүстээх буоллаҕа дии. Инньэ гынан токкуйдаан баран 2023 сылтан дьэ ыра гыммыт санаабытын төрдүө буоламмыт бу толороммут 23 сыл ахсынньытыттан дьэ туруоран суруйан репетициялээн туруоран дьэ үлэбитин саҕалыы сылдьабыт. Уонна ол түмүгүн ото быйыл грант сүүйдүбүт. Остуоруйаларбытын барытын бэйэбит суруйабыт. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕынан били уһуйааҥҥа үлэлээбит буолан программанан суруйабыт. Алтынньы ыйга кыстыкка бэлэмнэнии, сэтинньи ыйга байанай ыйа, онно сөп түбэһиннэрэн суруйабыт. Онно кэнэҕэски бу биһиги остуоруйаларбыт иитээччилэргэ уонна алын кылаас учууталларыгар хайдах эмэ көмө буолуо дуу диэммит онно сыаллаахтык үлэлии сылдьабыт ото билиҥҥитэ. Хас историялааххытый диэн? Билигин буоллаҕынан бэлэм түөрт остуоруйалаахпыт. Туох Байанай, баай Байанай бүгүҥҥү күҥҥэ бу уон ахса школаҕа выступайды сылдьаллар кыргыттар. Уонна кыстыкка бэлэмнэнии турбута. Тымныы оҕуһа уонна Муммут куобахчаан диэн олох кырачааннарга төрөппүттэртэн ыраах бараллабатын туһунан иитэр ыһыллаах история турбута. Оннуттан эһиги историяларга бу анал бэйэҕит суруйар буоллаххыт дии, уонна бу үөрэх иитии программатыгар олоҕурар буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу тыаһы, ууһу таҥыы, уоннаттан бу историяҕа ти билигин көрүөхпүт. Онно дьэ эһиги үлэлэһэҕит. Дьэ бу манна эмиэ бэйэтэ туспа үлэ. Дьэ хайдах барар? Бу туспа үлэ. Мин саам тухары уһуйааҥҥа музыкальнай салайааччынан үлэлээбитим. Ол иһин бу үлэни бэккэ диэн билэбин. Хас бырааһынньык аайы Саҥа дьыл буоллун, кулун тутар ахсыс күнэ буоллун, чэ, бырааһынньыктар барытын биһи бэлиэтиибит детсадка оҕолору кытта уһуйааҥҥа уонна оҕолор бу оҕолорго остуоруйа туруорар этибит биһиги. Онно дьэ ити музыкатын талыыта, ырыа барыта онно барсар буолуохтаах. Ити Хаҥа дьылга наһаа элбэх остуоруйаны туруорбуппут ити нуучча суруйааччыларынан, омук суруйааччыларынан элбэхтэ туруоруллубута. Онтон бу бу кукла театрын дьэ үлэлэһэн барбыппытыгар дьэ звукорежиссер диэххэ дуу миигин маннык эппиттэрэ чэ үлэлэс диэтилэр эн хатыыгын диэн ото детсадка эмиэ туруора сылдьыбыппыт оҕолорго ону чэ хадары билэр үлэн диэннэр миэхэ салайан биэрбиттэр ону чэ боруобалаан көрдүм Зоя Ивановналыын сүбэлэстибит, чэкэдьи бу маннык остуоруйалары туруоруппут, бу Байанай ыйыгар наһаа наадалаах эбит диэн ити детсадка уһуйааҥҥа ити бараллар буоллаҕа дии. Ону бигэргэтэн биһи чэ бу көмөлөһүөххэ баар эбит бу диэн иккиэн сүбэлэһэн чэ хоруйдубут, сценарийын хоруйдубут. Хоруйан баран көрдүм, оруолларынан барыта буолуохтаах. Ону дьэ ити баяны хайдах аҥардыахха диэн чэ куолас уларытар программалар билиэн элбэхтэр. Ону чэ таламмыт бастаан чэ оборудованием да суох курдук этэ, чэ телефонунан үлэлээн хаалаабыт. Онтон чэ былырыын хайда эрэ чэ боростуой соҕус эбит диэммин чэ даже НВК-ттан бараммыт сүбэ ылбыппыт. Онно наһаа үчүгэйдик сүбэлээтилэр маннык программалар бааллар игин диэн ону чэ хаһыстыбыт дэлби хасыһан буламмыт дьэ куоластарын уларытан наһаа үчүгэйдик оҥордубут ханаабытыгар ону барыта хайда эрэ оҕолоро хаҥардан көрдүм бастаан оскуола оҕолорун били сиэннэрбин иһин көрдөстүм Ону иһин биир били оҕо атын да хаҥарбы үөрэтиххэ наада элбэх үлэ эрэйэр Элбэх үлэлэр. Ону чэ бэйэм барытын озвучкалаатым, оҥордум. Һин кыргыттар сөбүлээтилэр. Хата эрэ бу куоба хаҥата, эмиэ да эһэ хаҥата баар. Аны байанай хаҥата барыта ити уларыйар булук. Аны аны барыта интонацията бар сытар дии. Бу эһэни хайдах дьэ кини хаҥарарын дьэ хайдах туттан хаҥарыахтааҕын иһин. Онно бартыгар киирэн халлан оруолга бэйэн бу куобахха даҕаны буоллун дьэ бу элбэхтэр бу кук араас. Ону куоластара барыта уларыйан иһиэхтээх. Мин уонтан тахха куолас буллаа дьэ. Ону ону бартын бэйэм ото оҥоробун ото бу бииргэ үлэлээбит дьүөгэлэрим истэннэр оо хайдах маннык оҥорон хайдах хатыгын дэһин хатаабыт курдук хананным Билигин көрөөччүлэрбитигэр быһа тардан, остуоруйаттан быһа тардан көрдөрүөҕүн. Эһиги кэмҥит кэллэ. Хайаҕыт сиэр-туом тутуһан, сиргэ-уокка ытыктабыллаахтык сыһыаннаһар, ол элбэх бултаах кэлиэ. Эн, кыра уол, убайыҥ тылын истээр эрэ, утуйа сытаайаҕын, ыраах мээнэ хаамыма, үүтээҥҥитин хонуккутугар Ой, мурун быһылаах Ийээ, ийээ, ханна бааргыный? Кэлэ оҕус манна кэргэннии! Эр кэм кэллэ. Сарсыарда эрдэ туруохпут. Ким эрдэ турар, ол элбэҕи ситиһэр. Оҕолор кырдьаҕаһы кытта чэйдээн, ирэ-хоро кэпсэтэн баран утуйа бардылар. Молодец. Бу туох киэнэ буолуой? Дьэ, остуоруйаттан быһа тардыыны көрдүбүт, кырачааннарбыт наһаа үчүгэйдик олох интириэһиргээбит харахтарынан дьэ чоҕулуйан олороллор дии, дьону төһө сэҥээрэллэрий? Олус сэҥээрэллэр. Уонна ити кыра оҕолор буоллаҕынан бу кыыллары тыыннаах гына көрөллөр. Ону куттанар да оҕолор бааллар. Ону биһи таххан уратыбыт диэн оонньоһобут. Кэпсэтэбит, испиктээкилбит кэннэ хайаатар да таххан ыйытабыт, кэпсэтэбит, ырытыы үлэтэ ыытабыт. Ол иһин бу остуоруйаҕа бассар таабырыннарбыт диэн оонньуубут диэн онон билиилэрин хаҥатабыт. Үчүгэй дии. Онтон дьэ бу бүгүн биһиэхэ студиябытыгар бу куклаларгытын аҕалыы дьэ манна кимнээх эһиэхэ көмөлөһөллөрүй, хайдах айан таһаардыгыт, бу дьоруойдаргытын игин эрэ? Бу буоллаҕынан бэйэбит суруйабыт диэтибитти. Бу куклалар барыта кыстыкка бэлэмнэнии устуоруйаттан кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Төрдүөбүт биир кыыспыт куукула оҥорор, биир тигэр, саҥа оҥорор, ото мин уопсай үлэҕэ сылдьабын. Оннук бары үллэстэн уонна дьэ бары били куукуларбытын хапсатааһыҥҥа бара сылдьабыт. Аа, үчүгэйдик оҥорбуккут дьэ олох. Оҕолор олох сөбүлээбит буолуохтаахтар хас биирдии бу геройу. Оннуттан инникитин туох былааннардааххытый өссө? Инникитин отто бу биһиги сылы түмүктүүр холобура алтынньыттан ыам ыйыгар дылынньык тема кэллэҕин аайы хоруйуохпутун баҕарабыт. Онно кэнэҕэс көрө эппиппит курдук көмө материал таһаараммыт бу холобура ууруна сылдьар кинигэ остуоруйаны кэпсээтилэр остуоруйа олохуоҕа дьиҥинэн аха остуоруйа олохуох ол иһин бол остуоруйаны кэпсээтилэр холобура бу куконну көрдүлэр оҕо өйө бөҕөргүүр буоллаҕа дии уонна буоллаҕынан айылҕаҕа чугаһыыр аха сиэргэ туомҥа көрдүгүт дебет да хаха бээбит киэнэ буоллаҕа дии бу ол иһин буоллаҕынан наһаа сэҥээрэллэр оҕолор Кэпсэтэллэр. Аха, кэпсэтэллэр, үчүгэй баайтык кэпсэтэллэр, дорооболоһоллор. Баяннай, дорообо дииллэр, үөрэллэр аҕай. Аны оо дьоллох сүрдээн итэҕэйэллэр, олох тыыннаах диэхинилэр. Эн тыынна эһи тыыннаахпыт буттайын диэн ыйыталлар өссүнэ. Аха тыыннаахпыт тыыннаахпыт диэн бэйэбит били туохтаан биэрдэхпитинэ үөрэллэр дүбэрэллэр. Ону ти хорохтор куттаналлар да диэтигиппит. Куттаналлар, кыралар, кыралар, куттаналлар хорох. Дьик олох хайҕаллаах, оннуттан аһаалар оҕон ди. Оннуттан бу холобура остуоруйаны, остуоруйанан нөҥүөтэ оҕолору иитии тахсар буоллаа дии. Хатылбытыгар, төрүт культураҕа үгэскэ буоллаҕа дии. Оннуттан эһиги олох элбэхтэ гастроллуугут дьэ бу туһунан. Биһи былырыын Бүлүү бөлөх хабараджыппыт. Бүлүү бөлөх хабараммыт Ньурба Хонтаар Бүлүү уһуйааннарга сылдьыппыт. Он алын класс оҕолоругар. Онно Мэҥэ Хаҥаласка сылдьыппыт, Чурапчыга тиийэ сылдьыппыт, Чуораанчык уһуйааҥҥа, Намҥа Хамаҕаттаҕа сылдьыппыт, онно Горнайга Бэрдьигэстээххэ сылдьыппыт. Былырыын үлэлээбит кэммит аҕыйаҕа буллах сынньыттан. Онтон дьэ бу быйыл холобура бу этинньигэ үс эрэ күн өрөбүллээх үлэлии сылдьабыт. Холобурун ыҥырдылар. Ону төссө даҕаны ыҥырыҥ диэхпитин баҕарабыт. Аха, олус интэриэһинэй. Онтон бэйэбит төрөөбүт тылбытынан тыл үлэтин эмиэ ыытабыт. Хаҥа тыллар үлэлэрин оҕолордуун ырытабыт. Онон бэйэбит отон идэлээх дьон быһыытынан хайыыллар этэллэр идэлээххит биллэр диэн. Оҕолорго чугаскыт били кэпсэтэрбит олаҕатын буоллаҕа дии. Ис-иһиттэн онно билэр буоллаххыт. Оҕолору кытта үлэлээбит дьон хайдах оҕоҕо историяны тиэрдии буолар буоллаҕа дии. Онтон көрөөччүлэрбит олох эргээйэп буолуохтаахтар. Республикабит бары көрө олорор көрөөччүлэрбит оннуттан эһигини ыҥырар буоллахтарына ханна хайдах билсэллэрий? Биһини ыҥырар буоллахтарына бу экраҥҥа мин нүөмэрбин таһаардылар. Ол нүөмэргэ эрийэн билсэн кэлиэххитин. Онтон онно били нуччалыы тэхэ остуоруйа кэнтин рефлексия эбиһээт оҥорор. Эбэһээт ырытыы үлэтэ. Итиннэ хайдах үлэлэһэҕитий? Ол биһиги хаамай ураты уратыбыт буолар. Маннык тыйаатыр холобуран уһуйааҥҥа төһөтө кэллэ ырытыы үлэтэ хаһан да барбат. Иитээччи бэйэтэ киһини ырытар буоллаа дии. Ото биһиги хонно тутатына таххабыт дьоҕолор остуоруйаны сөбүлээтигит туох туһунан бу остуоруйа сүрүн дьоруой кимий бу тугу гынна бу хайдах оҕону хайдах буолуохтаах уонна хаама үчүгэйэ диэн мин туох хаҕалыыбын бу биһиги хака иһигэр олорор дьон Биһиги бары саамай күүстээхпит аан дойдурдар, саамай кыахтаахпыт, саамай тулуурдаахпыт. Биһи курдук тулуурдаах норуот ханна да тоҕо? Тоҕо диэтэххинэ биһиги маннык тымныыга олоробут. Ол иһин бу оҕолор эһиги олороҕут, эһиги аан дойдуга саамай тулуурдааххыттан хаҕалыыбын сөп. Саамай күүстээххит уонна хайдара бэйэм олох били патриотическай тугум буһуктар, оҕолор олох харахтар. Дьэ көрдөрүҥ эрэ күүскүтүн диэтэххэ, дьэ оҕолор күүстэрин. Дьоно тулуйан олорон Олох, олох. Үчүгэй баҕайы. Аха. Ону хайдары хөп кытайамныбыт тиэммит эмиэ үөрэбит онното ону бигэргэтэн быйыл ото Ил Дархан гранын үүйэммит бу холобура истэлэр массыынка ноутбук эн куттуктар. Аа, үчүгэй. Бу маннык граннарга Онон түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын да. Биһиги республикабыт Ил Дарханыгар Айсен Сергеевич уонна ыччат министерство диэтин аһара да үлэһит дьоннор бааллар эбит диэн дьөһөҕөм бөҕө сылдьабын халайааччы буоларым быһыытынан наһаа үчүгэй куратордаран ыыллар эбит. Дьэ уонна кинилэргэ түүннэри-күннэри хаһан баҕарар дьэ араас боппуруостаах ыйытыктаах тиийдэххэ наһаа үчүгэй тулуурдаахтык эппиэттииллэр уонна олох просто тутара баралларыттан дьэ ыччат ыччат министерствотын үлэһиттэригэр онно кураторбытыгар олох махталбытын тиэрдэбит. Онотон бу холобура ити туохха граҥҥа кыттаҥҥыт киһи ханнык баҕар бэйэтин санаатын, идеятын олоххо киллэригэр олох улахан көмө буоллаҕа. Аһары үчүгэй эбит. Биһиги хаҥа кытынныбыт. Онон дьэ просто абырал эбит, наһаа үчүгэй көмө эбит, улахан көмө эбит. Дьэ, бу ыыттылар биһиэхэ сөп. Үтүө күнүнэн хата бу бэркэ үлэлии сылдьар маладьыас дьоннор бааллар эбит диэбиттэр. Оҕолор котокулар наһаа сэҥээрэн сахалыы устуоруйаны хап-хара хараҥаннан чоҕулуччу көрөн олороллор диэннэр дьэ көрөөччүлэрбит бэйэлэрин санааларын хоруйан ыыталлар. Онтон дьэ бу алын кылаас, сүһүөх кылаас оҕолоругар кинилэргэ анаан остуоруйалар эмиэ бааллар. Алын кылаас оҕолоро бу баай байанайы аһары үчүгдүк көрөллөр. Тоҕо диэтэххинэ кини үөрэтэр уонна иитэр ыаллаах буолла. Кинилэргэ эмиэ олус интэриэһинэй. Уонна ти кыстыкка бэлэмнэниэ. Бу хаһырын кыыллара бу хайдах кыстыла холобура бу андаатыр ууга киирip андаатыр дьи бары биллигит да ууга уу аннанан таххан бу дьиэтигэр киирэриҥин холобура билбэт оҕо элбэх буоллаҕа дии ону биһи көрдөрөбүт Ону тэнникиттэн ол аа билбэттэр бу ону холобура кинигэ таһаарар түгэммитигэр буоллаҕынан бэлэмнэнии үлэтэ барыахтааҕын биһиги ону туһаайан эмиэ хоруйуохпутун баҕарабыт. Бу история кэлэн иннинэн иитээччи онно учуутал ханнык үлэни эрдэттэн ыыта туруон сөбүй? Бу ыытта биһиги кэллибит бөҕөргөтүү барда. Хата ситимнээх үлэҕэ баҕарабыт. Аа үчүгэй дии. Уонна ити көрөн аһардыбычча хас биирдии кыыл түүтүн оҕолор холобура тутан хабан Ити дьиннээх түүлэр аха. Ити мин бырааттарым Хунтаартан ыыппыттар, ону дьонно барытын ити таҥыннарабыт, дьэ тоҥмуттар кыһын, дьэ бу тайах киэнин тайахха, аны тыатааҕыны тыатааҕы диэҥҥэ үөрэтэбит, аха, дьэ тыл үлэтэ да барар. Олус үчүгэй. Оннуттан бу айылҕаны харыстыырга, тыл сайдыытыгар, үгэстэргэ олус үчүгэй проект. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Бу 894 279 сүрбэкки 612 нүмергэ санааларгытын суруйан ыытыҥ. Дьэ уһуйааҥҥа театры кытта билсистибит, аны оҕолор оскуолаҕа театры кытта дьэ билсиһэллэр, салгыы бэйэлэрэ оонньоон көрөллөр, дьоҕурдарын сайыннараллар. Дьэ онтон айымньыны спектакли ырытар буолан тахсыахтара буоллаҕа. Динникитин дьэ ол курдук биһиэхэ Нам улууһун Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын ситим театрын куруһуога куруһуогуттан диэн режиссер Ульяна Геннадьевна Наумова уонна 11 класс үөрэнээччитэ Диана Попова бүгүн би анаан-минээн дьэ эйгэ бииригэ намтан айаннаан баһассыарда кэллилэр үтүө күнүнэн дьэ эһиги театргыт номнуо иккис сылын таһааралаахтык үлэлии сылдьар дьэ бу театргыт сыалын-соругун туһунан хаһыс кылаастан оҕолор дьарыктаналларый Ити бырайыак киириэҕиттэн салайааччыбыт Любовь Семеновна Татаринова диэн. Ону бырайыак киириэҕиттэн ити Саргылана Владимировна диэн иитэр-үөрэтэр үлэҕэ завуч баар. Ол оннун сүбэлэһэн баран ситим диэн ааттааннар кинилэр хайаабыттара. А так биһиги мин бэйэм культура үлэһитэбин. Методиспын, Сайдам норуот айымньытын дьиэтигэр. Оннуттан үөрэҕим режиссер буолан бу постоянно уруу туруккаттан маннык бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн үлэлиир туохтаахпыт тэрилтэлэри кытта ааха ханнык да тэрилтэ ыҥырдын ол онно бараммыт сүбэ-ама туруоран хайаан такайан биэрэр урут уруккаттан туохтаах үлэлэһэр үлэлэһэр идэлээхпит онтон оскуоланы кытта дьиҥэ иһин урут уруккаттан үлэлэһэбит Урут уруккаттан ол туох эмиэ театральнай куруһуоктардаах эйин этибит. Онтон бу ситим тэриллиэҕиттэн система систиэмэлээхтик тиһигин быспакка диэбит курдук үлэ үлэ саҕаланна. Туохтарбытын айымньыларбытын оттон үксүн саха суруйааччыларын киэнин туруора сатыыбыт уонна былырыын улууска. били первые диэн движение первых диэн туох баар дии. Аха. Ол хамсааһын хүннүнэн эмиэ театральнай куруһуоктары көрүү буолбутугар Махсыым оҕо сааһа диэн маннык тэттик кинигэ тахсыбыта. Мария Семеновна Игнатьева хомуйан таһаарбыт кинигэтинэн. Ол онон Любовь Семеновна бэйэтэ инсценировка хоруйан, ол онон кыттаннар гран-при буолтара. Онтон быйыл буллана бу ол гран-при буолбуппут, онтон быйыл буллана ити туох Ленинград блокадатын аҕыһын сыла буолбута дии. Ол онон хүннүнэн тугу эрэ туруорбут киһи диэн Любовь Семеновнаҕа эппиппэр бэйэтэ өй уган биэрбитэ Александра Кирилловна Нектегаеваны туруорбаппыт дуо диэн. Инньэ гынан ол кып-кыра маннык икки лиистээх ахтыынан музейтан ыламмыт ааҕан литература бөҕөтүн хаһаммыт быйыл Ленинградтааҕы дневниктэн диэн Нектегаева туһунан ол Хатырык оскуолатыгар Өлүөхүмэ кыыһа кэлэн учууталлаабыта кини туһунан туруорбуппут. Дьэ, билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ Ульяна Геннадьевна кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги быһа эфиргэ, эйгэ биэриигэ оскуолаларга дьэ бу театр куруһуоктарын туһунан, уһуйааннарга, үөрэх кыһаларыгар туһунан кэпсэтэ олоробут. Ону тэҥэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство институтугар дьэ бу манна анал үөрэхтээх дьону үөрэтэллэр, эбии үөрэхтэр ыытыллаллар. Ол туһунан кэпсэтэ олоробут. Онон биһигини кытта бииргэ буоллун, эһиги оскуолаҕытыгар куруһуоктар бааллахтарына хоруйан ыытыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Эйгэ оптуонньуктааҕы таһаарыыны көрө олороҕут. Бүгүн биһиги ди үөрэх кыһаларга, уһуйааннарга театр куруһуоктарын туһунан кэпсэтэ олоробут. Онон биһиги, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Эһиги оскуолаҕытыгар эмиэ театральнай куруһуоктар баар буллахтарына бэйэҕит уопуккутун биһиэхэ бу экраҥҥа тахсар нүөмэргэ суруйан ыытыҥ. Онтон биһиэхэ бүгүн дьэ Нам улууһун Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын Ситим театр куруһуогуттан биһиэхэ ыалдьыттыы олороллор. Дьэ, Ульяна Геннадьевнаттан бэһис кылаастан оҕолор дьарыктаналлар буоллаҕа дии. Хас оҕо дьарыктанарый? Элбэхтэр. Оттон били спектакльбитин көрөммүт биһиги хайыыбыт били барсар. Бэһис кылаастан 11 кылааска дылы в основном оҕолору дьарыктыыбыт. Ааха. Ото оҕолор уна баҕа өттүнэн кэлэр буоллахтара дии. Ааха, онтон баҕа өттүлэринэн кэлэр оҕолор эмиэ бааллар. Һэ? Холобура, били спектаклиҥ эйин туоҕа оруола кыра буолар буоллаа дии. Ону массовкаҕа эйигин киириэхтэрин даже баҕараннар бэйэлэринэн кэлэр оҕолор эмиэ баар буолаллар. Олус үчүгэй дии. Аны дьэ бу төрөппүктү кытта үлэ. Төрөппүтү кытта үлэ ити декорацияҕа гин эһиэхэ күүс-көмө Биһиэхэ декорацияҕа холобура ити үлэлиирбитигэр иһин кулууп үлэһиттэрэ чисто бары от начала до конца директорбытытта хаҕалаан рабочайбытыгар тиийэ бары үлэлииллэр. Музыкабытын иҥин звукооператорбыт оҥорор, уотун-күөһүн барытын кини таҥар, ону аттыгар олороҥҥун ыйан-кэрдэн биэриэххин наада, бу маны манна, ону онно диэбит курдук. Туох баар ити ырыаларын, үҥкүүлэрин, игин барытын художественный руководительбит Любовь Ильинична туруорар. Фольклорнай игин инник туохтар баар буллахтарына директорбыт бэйэтэ Елена Владимировна эмиэ кыттыһан ылар. Ити курдук бары оскуоланы кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Олус үчүгэй. Дьэ бүгүн биһиэхэ Диана Попова ыалдьыттыыр. Диана үтүө күнүнэн дьэ быйыл 11 кылааскын хаһааҥҥыттан дьэ бу Куруһуок баарын билэҥҥин, һырыттын икки сыл иккис сылым буолуо дии быйыл. Бүгүн быйылгыттан уже иккис сылым буолар. Эрдэ миигин учууталларым маннык монолог иин ааттарын хайыар этилэр, бэлэмниир иин этилэр. Ол мин кыыс мэнэ ээх аха сылдьыам иин диэн баран сылдьар этим. Атын ол маннык сүрэҕэлдьииллэр юмбо. Ол миигин Чэй өрнээччигин, маннык иин кыттаҕын, колон чэй, инсымына, албынаан ыҥыран ыҥырааччылар. Онно ол кыттар этим, долгуйар этим. Ол да буоллар, син үөрмүтүм. Киһи оҕобун бойы, ол син бир сүрэҕэлдьиир этим, онно ытыыр этим даҕаны. Ол да буоллар, театр бүтэн кэлбитэ, театр ситим. Самый эмискэ баа улахан баа ролум Александра Кирилловна Никтигаева булаалбыта. Мин олох ыҥыран ылбыттара. Бу үс чааска уонна галаан диэсибиттэрэ. Мин кэлбитим, тууду билбэппин. Онно миэхэ онтилэр. Эн главный роль буолан. Сүрүн оруолу туттаран кэстилэр. Аха. Ону хайтах бэлэмнэннин? Ытта амса саһаялбытым, бу брекеппин пасыры урбутум, алах ыр ыл индижем барыты, долгуялбытым, эс атаһаңар баппын ээ индиһирбытым. Онно улахан оҕом бойе, атын оҕолор сирадиллэр, эрдэ наһаабыттар оохтар, ол мен эрэ как бы опыттаах баа, эмискэ баа, онус класс үөрэнэччитэ кайааппытым. Онно миин чагыттаан боллун, тохпар боллун диэспиттэрэ. Оны чэхэ. Эйэхэ эрэммиттэр улаата. Эрэммиттэр. Диана кыайы диэн. Оннук. Долгуйбут. Бэйбэр наһаа эрэммэтэҕим. Ол да буоллар тылбын дьэ нэһиилэ үөрэппитим, мөҕүллүбүтүм, элбэхтэ. Алах сцена алах Шура инди ааппын эппэттэр алах Шура Оруолун тугуна. Алах Шура инди алах а инди жула. Онна чоттон оҕолор ингыттартахпыт массовка. Ча оҕолоргын хам сыар дин тутака. Тылларын аҕыйах, меня улам башы кастелисин. Аны жестком сыар этим. Онна оҕолор бу. Олен хадара үчүгэй баай этэ. Аны бэйэ-бэйэбинэнэбит, туурунабыт, күлсэбит. Онно сөбүлээбитим. Инник хаһан да бэйэбин театр диэки көрүөм диэн аабытаҕым уонна театр ситимтэттэн хайа эрэ арай не хайырым дуо диэн аабытым. Ол онто хаалан санаам барбыт. Арай ол диэки бардахпына мин творческай киһигиин диирдилэр ол иһин ол серьез санаам барбытым. Ол иһин баҕар якитига иин киириэм. Вот. Онтон Диана бу оруолга де бэлэмнэниэх хайдах бэлэмнэнэҕин? Сиэкилэнньиэр туран ааҕаҕын дуу, хайдах дьэ бэлэмнэнэҕин? Опуккун кэпсээ. Бастыы күннэргэ сиражи сиражи дьаҥа аха иннин аҕай дьаҥ бити күннэргэ олох дугуйаалымарын сиркэлээ тахсан ийэҕин ыҥыраани мын турарым чөйдө хайырым чөйдө инне Онно олох бити күннэргэ олох Ульяна Геннадьевнаттан олох ыйыталаһа дьаҥ ыккудубатаһа дьаҥ мындык гынарым чөйдө иннин Үчүгэй Дьэ театр эйиэхэ тугу биэрдэ? Театр миэхэ чоттон опыт биэрдэ чэ. Маннык буолуоххайым диэн анаабытым. Бэйэбин атын сиртэн көрдүм. Мин тоҕо эрэ аһаа сценаттан маннык наһаа куттаммат буолбутум, дьиҥинэн маннык тахсан баран олох хайара соһуйаалым баран иһэр этим. Ол ситим миигин олох Кыахтааххын ньаман ылан үөрдээспитичэх. Наһаа үчүгэй. Олус үчүгэй. Оннотон уһуйааччыта Диана туһунан. Биһи Диананы ол главный ролга эрэнэн таллахпыт уонна ол именно Александра Кирилловнаҕа майгынныыр дьүһүннээх били оҕо аллергиялыыр игин гриммэ ол иһин майгыннатаммыт кини кыайыаҕа диэн бараммыт ылан ыҥыран ылан ол Любовь Семеновна буолаҕын диэн этэр буоллаа дии. Үксүлэрин онтон ол оннук хайыыбыт. Били дьүһүннэринэн бу киниэхэ барсы ааһа Махсыымы да туруорар киһим бу оҕо Махсыымҥа барсаар игин диэн. Уонна оҕо театрынан инник дьарыктаннаҕына толкуйдуур дьоҕура хайдар. Этэбин холобура дьиэҕитигэр барыҥ уонна толкуйдаан көрөөрүҥ диибин. Холобура саастаах эйин киһини оонньууллар ол Махсыым аҕата дуу туга дуу игин ону чугастыы эһээҕин игин хайдах туттарын хаптарын игин үчүгдүк сыныйан көрөөр диэн ол онно кыытан кэбиһэҕин били сыанаҕа табыллыбатаҕына Инньэ гынан оҕоҥ бэйэтэ эмиэ сылдьан эрэ толкуйдуур дьоҕура сайдар. Оннук. Дэгиттэр туох баар били талаана, дьоҕура сайдар буоллаа дибит. Бу саҥарар саҥата, элбэх киһи таххан бу кэпсиирэ-ипсиирэ. Дьонтон спектакльге турда Диана дьон хайдах ылынна? Төһө долгуйбуккун? Ийэлээҕим аҕалаан чээн. Эн да инньэктэр хайдара барахсаны. Ураата мин. Э индирбата, сордурбата. Аны бирге өрүнэр оҕолордоохпун им буолна. Дэриэбинэ баккыра бар им билэллэр игин. Хайдар кустаабыта, мастаан оҕолор хордуур этилэр да. Ата дьомо бараларын билэр дьон. Ана кыттыбытым, тааспытым. Оператордаахпыт че Уротов диэн. Ол киниэхэ барытын уһулаачы быыл, киниэхэ олох суруйар үһүлэр. Тоҕо Ой, Диана наачайды кыттыбыт, аха диилэр. Ол кэннэ ийэбэр олох Диана одно актерскайга барабын сибинне, я кикиин диир этилэр буолбуттара. Хотя ол иннинэ наһаа не диэбэтлэр. Наһаа үчүгэй дии. Холобура бэйэҕин көрдөрбүккүн. Дии, уоннатын дьонун ол эн дуо диэннэр соһуйаллар быллаадьыбыт да. Наһаа үчүгэй. Дьэ Диана бүгүн кэлэн биһиэхэ уоппуккун билиһиннэрбиккин онтон он биирис класскын. Билигин оттон биир кэлим экзамеҥҥар бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтааххын. Ханна хайысха ити хайысханнан бараҕын дуу? Идэҕин ханна туттарсаҕын? Дьинэн тукуйдунаа дьамса баччааҥҥа диэри баҕар киитка киириэм дии саныыбын. Оннук айтишник тула. Эбэтэр син биир ча уоллун диэн барам я Ээ, наһаа үчүгэй. Дьэ, махтал. Оннуттан бу бастакы ыалдьыттарым эмиэ ситим диэн ааттаах бу куконный театр дии. Кула театра иһин эмиэ ситим диэн. Дити тоҕо ситим диэн ааттаабыккытый? Оттон ситимнээх үлэ ситимнэнэн бара турдун диэммит диэн хайысхаттан кинилэр ситим диэн ааттаабыттар. Биһи буолла ити сахалар культураларынан ити билиһиннэрэбит диэтибит ол иһин ону кытары ситимнээн наһар туккуйдааппыт ааппытын дьэ уонна ситим диэҥҥэ кэлиммит биһи хаһар бастар биһи үлэбитигэр остуоруйаларбытыгар диэммит ситим диэбиппит Олус үчүгэй. Дьэ биһиги биэрибит салгыы баран иһэр ол курдук Татьяна Кинтин Авдеева Дьокуускайда оҕо айымньытын дыбарыаһын Зазеркалье оҕо музыкальнай хореографическай театрын туруорааччы хореографа, эбии үрэхтэһэн сүрүн педагога Елизавета Анатольевна Афанасьева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ уонтан тахса сыл бу Зазеркалье диэн хореографическай музыкальный театр дьэ төһөлөөх элбэх оҕону иитэн таһаарбыта буолуой. Дьэ Елизавета Анатольевна бүгүҥҥү күҥҥэ үлэ-хамнас хайдах ыытылла турарын туһунан кыраачы төптө билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн, оттон биһиэхэ бу дворецка оҕо уһуйааныгар үс хайысханан үлэлиир тус-туспа театральнай кружоктар бааллар. То аан бастаан хаҕалаабыт бу дыбарыас бастакы үлэтиттэн саҕалаан үлэтин саҕалаабыт Амигас, ол театральная студия билиҥҥээҥҥэ диэри үлэлии сылдьаллар. Кинилэр баллаҕына саҥа дьыллааҕы били оҕолорго представлениелар көрдөрөллөр. Онтон былааны сахалыы тыыннаах айар кут диэн былырыыҥҥаттан аты саҥа үлэлээн эрэр фольклорнай кружок баар, эмиэ театральнай. Кинилэр былырыын эмиэ ити Гран Сүйэннэр, ким Эрчимэн Бэргэн диэн олоҥхону туруораннар былырыынтан көрөөччүлэргэ таһаарбыттара. Онно бу сүрбэһиттэ, бу ый сүрбэһиттэ күнүгэр эмиэ хатылыыллар. Онтон түгэнинэн туһанан эмиэ кэлэн көрүн диэхпин бараҕын. Амигастар буоллаҕына бу өрөбүллэргэ сүрбэ үс уонна хүрбэ чыһылаҕа «Волшебник изумрудного города» диэн спектакль, мюзикл эмиэ көрдөрөөрү сылдьаллар. Оннук. Оттон биһиги театр баппыллаҕына уратыта диэн биһи спектакльларбытыгар үҥкүү баһыйар музыкально-хореографический. Биһиги буоллаҕына бастаан бу үҥкүү коллектив этибит буоллаҕына дии серпантин диэн. Онтон хайааммытыттан эмиэ бириэмэ уларыйан иһэр, оҕолор эмиэ сайдан иһэллэр, саҥа саҥалара эмиэ сайдар, ыллыыллар даҕаны, үҥкүүлүүллэр даҕаны. Ол иһин миигин кытта бииргэ үлэлиир, сүрбэ биир сылы быһа үлэлээн кэллибит, концертмейстер Тихонова Татьяна Семеновна. Кини былаана уруккаттан наар театрда оҥоруохха диэн олох били хайаан эмиэ 2015-тэн таһалааммыт, аан бастаан онно бастакы спектакльбыт били туох диэн буолла олох кылгас 10 мүнүүтэ иһинэн маннык ыытыллар туох ол саҕана инклюзивное образование хаҥа хаҕылына испите онно баллаҕына биһиэхэ доруобуйанан хааччахтаах оҕолор кэлэннэр били үөрэнэ сылдьыбыттара дьарыктаммыттара ол саҕана движение без барьеров ким Афанасий Лаптев дьэ маннык конкурс буолар кэлэҥҥит олох кыттын хайаан да кыттыахтааххыт диэн сыал-сорук туруоран ону биһи толкуйдаан бараммыт кыайан саҥарбат буолах биэри режиссер диэн суох биһи үҥкүүнү эрэ сатыыбыт ол иһин дьэ маннык маннык үҥкүүлэрдээхпит оҕолорбутун кытта ол иһин онон ситимнээммит мин Татьяна Семеновна баһаалыста маннык кыракый тохто хоруйдуун либретто хайдах буолар мин саахалаабат хатаан хайабаппын диэмин мен маннык үҥкүүлээхпин маннык үҥкүүлээхпит оттон көрөн дьэ хотугулуу үҥкүү баар да таба табалаах үҥкүү уонна хотугу үҥкүү. Ол иһин дьонон хотугулар остуоруйаларын көрөммүт, бардын холбооммут «Весна в тундре» диэн аҕыйах мүнүүтэлээх спектакль туруораммытыттан бастакы миэстэни ыламмыт эрэх турагыннаммыт диэки диэри. Ол кэнниттэн баллаҕына оҕолорбут оннук үөрэнэн барбыттара. Онтон дьэ үҥкүүнэн сылдьаммыт бастакы спектакльбыт спектакль да диэн эмиэ кылгас буоллаҕа дии. Ороһооспоҕо эмиэ конкурс буолбута. Онно кыттын диэннэр Рождественская сказка диэн олох үҥкүү, үҥкүүнэн эрэ туруорбут. Онтукайбытыгар эмиэ оттон миэстэлэһэммит, эмиэ үөн-көтөн. Онтон чоҕолорбутун бэйэбит маннык. Ол бириэмэҕэ биһиэхэ ким Фатеева Анастасия Александровна диэн организатор үлэлии кэлбитэ. Ол конкурска көрөн баран оҕолоргут наһаа үчүгэйдэр эбит, мин спектакль туруохпун баҕарабын диэбитэ. Инньэ гынан биһини кытта ылсан кини 5 сыл наһаа үчүгэй үлэлээн Ганс Христиан Андерсен айымньыларынан «Гадкий утенок», «Живое сердце игрушки», «Оловянный солдатик» матыыбынан инник сказкалары туруоран дьон туоҕугар таһаардахпыт чүдүүлүгэр таһааран көрдөрө Көрө олоробут. Аа, үчүгэй бу таҥаскыт, сапкыт олох бу биһи улахан театрдарбытыттан туох да тута суох дии, олох таһымнаах. Дьэ бу манна кимнээх эһиэхэ көмөлөһөллөр? Ити бастаан иһин биир төрөппүттэр булаа дии. Бастакы көмөлөһөөччүлэр төрөппүттэр, кинилэр хайааннарыттан бу истэнньэннэри мунньаммыт, дыбарыас истэнньэннэрэ бары көмөлөһөллөр, прикладниктарбыт эмиэ көмөлөһөллөр, олбор аас эмиэ ити куклалары оҥороллор, декорацияны оҥороллор, задниктары. Оннук көмөлөөн оттон таҥаспыт оннук тигиллэр. Онотун бу куруһуокка дьарыктаммыт оҕолортон бу эйгэҕэ үөрэххэ туттарсан билигин үөрэнэ сылдьар оҕолор бааллар дуо? Оннук оҕолор бааллар. Аха, ити бастакы выпускпут үс кыыс үөрэнэ сылдьаллар, икки кыыс Московский институт педагогический, кинилэр салаалара эмиэ театр, ой, артисты театра и кино диэн. Аха, театральное искусство диэн, онтон биир кыыспыт Казанский пединститутка эмиэ салаата театральнай. Онон иһин туох эрэ олук курдук диэммит эмиэ үөрэбит. Наһаа үчүгэй дии. Холобура бу куруһуокка дьарыктананнар кинилэр сайданнар, бу бэйэлэрин идэлэрин сөпкө таба тайанан үөрэнэ сылдьар буоллахтара дии. Оннуттан бу саҥа дьылы көрсөттөн ханнык айымньылары туруораары сылдьаҕытый? Түгэннэр туһунан төрөппүттэриҥ ырыаххытын. Ити Анастасия Александровна 5 сыл үлэлээн биһиэхэ хас да спектакль туруорбута. Ити «Теплый хлеб» Кыайыы күнүгэр Паустовскай кэпсээнинэн. Онно ото бэйэтэ били суруйан «Рождество Верискина» или «Тайна волшебниц», ой, «Тайна королевы бессонницы». Онтугайбытын былырыын көрдөппүт, быйыл былаана бу 21 чыһылаттан, ахсынньыттан хаҕалаан оскуола оҕолорор көрдөрөр өйдөбүт. Онтон төрөппүттэр интириэһиргээп буолуохтаахтар, хайда өссө бии оҕолору ылаҕыт дуо? Ото биһиэхэ бастаан күһүн наһаа элбэх оҕо хуртарар. Ити навигаторга били төрөппүттэр успейдаарылар бары кружокка барта хуртараллар. Ол кэнниттэн балаҕана эбэтэр расписаниелара табыллыбат, эбэтэр кыайан таспат эбиппит, биһиэнэ балаҕана неделяҕа иккитэ буолар. Онно өрөбүлгэ хайаан даҕаны биир репетициябыт почти күн аҥаара буолар бу. Ол иһин били таһалларын ыарырхыыллар эбэтэр оҕолор бэйэлэрэ били тиби кыайбат эбиппит диэн эмиэ тохтуур эмиэ түгэннэр бааллар бу. Онно буоллаҕына биһини үксэ үҥкүү сүгүн били уратыбыт диэн улахан туох үҥкүүгэ ууруллар була дьэ ол иһин биһи оҕолорбут үҥкүүлүүллэр даҕаны ыллыыллар даҕаны оруолларын бэйэлэрэ эмиэ толороллор бу. Ол иһин биир киһиэхэ туоҕа элбэх. Кини успейдан таҥныан наада, онтон үҥкүүгэ эмиэ таххыан наада. Онон дьэ сороҕор ыарырҕата ороҕуттан барар буоллаа дии. Наһаа үчүгэйди. Олус таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаҕыт, онно ити хаартыскаларынан, видеонан көрдүбүт дии. Оннуттан билигин кылгас эмиэ тохтобулга барабыт. Онтон дьэ көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэхпин баҕарабын. Дьэ бүгүн театрдар тустарынан кэпсэтэ олоробут. Оскуолаҕа, уһуйааҥҥа, үөрэх кыһаларыгар реклама кэнниттэн биһиэхэ дьэ бу Арктикатааҕы культура уонна искусство институтуттан уонна Хаҥаласка дьэ эбии үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ элбэх үлэ ыытылла турар. Ол туһунан билсиэхпит. Уонна оттон бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт бу театрга дьарыктанар оҕо дьэ хайдах сайдарын туһунан эмиэ санааларын үллэстиэхтэрэ. Биһиэхэ суруйуҥ 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ санааларгытын суруйан кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабын. Үөрэх сонуннартан билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук дьэ үөрэҕи сайыннарар уонна идэни үрдэтэр институт үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэринэн сэтинньи үрбэ бэһис күнүгэр Олоҥхо күнэ буолар. Кэлэр нэдиэлэттэн дьэ Олоҥхо декадата саҕаланыаҕа. Бу иитинэн бэһис республикатааҕы Олоҥхо олимпиадата дьэ буола турар. Бүгүн иккис күнэ. Олимпиада сыала олоҥхо уус-уран тылынан санааны сааһылаан суруйар, сиһилии быһаарар быһаарар, толкуйдуур, хоһуйар үөрүйэҕи иҥэрэр сүдү айымньы буоларын тиэрдии буолар. Олимпиадаҕа бэһис, сэттис кылаастан онус кылааска диэри үөрэнээччилэр кытталлар. Олимпиада сорудахтара үөрэх программатыгар ирдэниллэр олоҥхолорго тирэҕирэр. Үөрэнээччилэр институт сайтыгар киирэн дьэ толороллор. Олоҥхо олимпиадата түөрт түһүмэхтээх. Онтон дьэ сыл аайы бу олимпиадаҕа 200 оҕо тон тахса оҕо кыттар эбит. Түөрт сыл устата 860 оҕо бу Олоҥхо олимпиадыгар кыттыбыт диэн институт бу бэйэтин иһитиннэриитин биһиэхэ ыыппытын билиһиннэрэбин. Дьонтон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Хаҥалас оҕо эбии үөрэхтээһинин киинин педагога Александра Викторовна Чемпосова ыалдьыттыыр уонна Покровскай куорат үһүс нүөмэрдээх оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Михаил Борисов. Үтүө күнүнэн, анаан-минээн бүгүн эйгэ биэриигэ кэлбикки, дьэ бу үтүө сарсыарда. Оннуттан дьэ эһиги үлэҕит-хамнаскыт оттон араас хайысхалаах. Оннуттан Александра Викторовна бэйэҥ бу навигатор детства улууска координатор буолаҕын, оннуттан бастыҥнар хамсааһыннарын эмиэ салайсар буоллаҕын дии. Аха, дьэ бу туһунан, үлэҕит-хамнаскыт туһунан билиһиннэрин. Биһи буоллаҕына хайысхабыт диэн именно медиацентр үлэтэ. 2019 сыллаахха Хаҥалас улууһугар Управление образования высшая, экономи... высшая школа экономика договор түһэрсэннэр улахан бырайыагы олохтообуттара социальное воздействие диэн. Ол социальное воздействие бырайыак чэрчитинэн Академия журналистики диэн арыллыбыта. Оччолорго мин Үөдэй орто оскуолатыгар үлэлиир этим. Онно ол сыл Хаҥаласка оскуолаларга медиацентрдар аһыллыбыттара. Олох били үөрэнэн хайдах кэпсииргэ, хайдах видеоконтент оҥорорго, куйаар ситимигэр хайдах информацияны биэрэргэ оҕолору дэлби үөрэппиппит. Онтон медиацентр үлэтэ диэн оттон олус киэҥ өйдөбүл буоллаҕа дии. Холобура, сорох оскуолалар именно пресса өт хайысхатынан барбыттара, онтон мин буоллаҕына именно видео оҥорооһунугар сатыыр эбиппин, сөбүлүүр эбиппин, интириэһиргиир эбиппин диэн санаабытым. Уоннаттан тоҕо бу идеяны олох күүскэ ылыстыбыный диэхпин диэтэххэ, это билэргит курдук Михаил Ефимович Николаев урут-уруккаттан отто бу Саха сирин оҕото, тыа да оҕото буоллун, куорат оҕото да буоллун үүнэ-сайда туруохтаах, киэҥ сиргэ тиийэн сайдан, үүнэн баран оттон төрөөбүт дойдутугар кэлэн оттон төрөөбүт дойдутун көтөҕүөхтээх диэн өйдөбүллээх этэ дии. Оттон биһиги хаҥаластар буоларбыт быһыытынан ити философиятын өйүүбүт. Уонна оттон Хаҥаласка даҕаны били суол суох сирэ диэн бар, нэһилиэктэр бааллар. Оттон нууччалыы эттэххэ труднодоступные наслега дии били кыһыҥҥы суол суох кэмигэр моторканан эрэ айанныаххын айаннаан тиийэр сирин. Онно оттон Бу хойукка дылы саамай түгэх нэһилиэктэргэ интернет диэн суох этэ. Ол онно буоллаҕына ол кэмнэргэ мин төрдөн сэттэ биэһин төрдөн сэттэ ха оҕолоох оскуолаҕа үлэлии сылдьыбытым. Ону бу ханаан көрдөхөттөн куорат оҕотун кытта тэҥнээтэххэ, биһиги оҕолорбут холобура бу нэһилиэк иһиттэн мээнэ айаннаабаттар. Нэһилиэк эрэ иһигэр буолар тэрээһиннэргэ кытталлар. Оннуттан бэйэлэрин эрэ кытта, бэйэлэрин эрэ истэригэр кэпсэтэн улааталлар буоллаҕа дии. Ону тими санаабар бу 2019 сыллаахха ити бырайыак киирэн олох наһаа үчүгэй туһаны оҥордо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, 2020 сыллаахха ол биир юнкорум улахан тэрээһиҥҥэ сылдьан оһаҕана министр образования Станислав Сивцев этэ. Станислав Сивцевтан интервью ылбыта. Ону били санаан да көрдөххө, били бу тыа оҕото кыра оскуолаҕа аҕыйах ахсааннаах оскуолаҕа үөрэнэр оҕо итинник үрдүк таһымнаах тэрээһиҥҥэ министртан интервью ылара диэн оттон наһаа үчүгэй дии. Аһаа, ону мин санаабар отто ити медиацентр уопсайынан оҕону арыйар диэн саныыбын. Холобура, бу журналист оҕолор, ведущай оҕолор, игин били оскуолаларын бүтэрэн баран ити направлениенан бардыннар диэн сыалым-соругум суох. Именно тус бэйэм оҕо бэйэтин санаатын арыйан, информацияны сөпкө туһанан, дьону кытта кэпсэтэн, ипсэтэн, бэйэтин сөпкө көрдөрөн, билиитин хөпкө туттан уонна кыаҕын билинэн отто сайынын диэн сыаллаах соруктаах. Ону тутим хаартыскалары көрөн аһардыбыт наһаа үчүгэй хартыыналары оҕолор үтүктэннэр эмиэ түһэрэн сөргүтэллэр дии урукку холобура дии хартыыналары наһаа үчүгэй. Оннотон эһиги бу куруһуоккутугар оҕо холобура дии артыыс буоларга эмиэ сайдар буллаҕа дии саҥара эҥэрэ итиннэ барытыгар эмиэ үлэһэ дьаргыт оннотон ситиһиигит туһунан. Аха. Оттон бу Покровскай үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар икки сыл медиацентр тэрийэн үлэлээтибит. Оттон мин кэлиэм иннинэ эмиэ уже үлэлии турдаҕа дии. Ол гынан баран биһиги именно видео өттүтүнэн үлэлээтибит күүскэ. Ону боллаҕына оттон телевизионщиктар курдук хас тэрээһин аайы интервью ылан, корреспондент курдук кэпсээн камераҕа видео монтируйдаан барытын сырдатар этибит. Уонна боллаҕына ону таһынан арааһынай творческай күрэхтэһиилэргэ кыттааччыбыт. Именно видео устан, социальный ролик устан, ити хим биир барыта театральный үлэ хайысхата эмиэ баар итиннэ. Тоҕо диэтэххэ, хас биир видеобут, хас биир үлэбит хим биир бэйэтэ туспа настроениелаах, туспа характердаах диэххэ сөптөөх. Ону сөпкө тириэрдэргэ хим биир оҕо именно ити видеоны кытта били маннык биир состояниеҕа киирэн үчүгэйдик тириэрдэригэр, настроениетын тириэрдэригэр хим биир оруол оруоллаах буолар буоллаа дии. Ол курдук буоллаҕына оттон Золотая маска диэн республикаҕа улахан күрэх ааспыта. Ол онно биһиги үчүгэй баҕайы киинэ устаммыт номинацияҕа кыайбыппыт. Ким диэн этэй киинэҕит аата? Киинэбит аата «Умей сказать нет» диэн. «Умей сказать нет» тоҕо не диэн ааттаатыбытый диэ. Биһиэхэ Хаҥаласка Центр социально-психологической поддержки сыл ахсын күрэхтэһии ыытар. Видеолар геннэрэ именно маннык социальнай направлениелаах оҕолорго күрэхтэһии. Уонна боллоонуттан икки сыл тухары ол күрэхтэһиигэ кыайаммыт Хылай уонну тыһыынча сертификат ДНС-ка сүүйэн турардаахпыт. Уонна боллоона ориентир диэн эмиэ элбэх этаптаах конкурс бар. Ол конкурска боллоҕуна биир этапа именно били киинэ устааһына диэн. Ол онно эмиэ икки сыл кыайдыбыт. Былырыын Москва куоракка баран кэлбит буоллахтарына, оҕолор быйыл Питерга баран кэллилэр, Санкт-Петербургка. Наһаа үчүгэй. Аха. Үөрүү, көтүү, иэйии бөҕөтүн. Дьэ бүгүн биһиэхэ Михаил Борисов ыалдьыттыыр, Покровскай куорат оскуолатын үһүс нүмердээх оскуолатын биирис кылааһын үөрэнээччитэ. Дьэ Михаил эн хаһааҥҥыттан бу куруһуокка дьарыктанаҕыный? Ааспыт сылтан киирбитим. Атын оскуолаттан көһөн бараммын сразу киирем дии санаабытым. Онно киирэн бараммын Ким сөбүлээбит эйиэхэ? Бэйэм хайаабытым. Бэйэм уруккуттан киириэхпин баарардым, ону билиммэт этим хайдара. Онтон үс оскуолаан, атын оскуолаҕа баар буоламмын киириэм дии санаабытым, онно киирбитим. Онтон аан бастаан хайаабат этилэр, тыыппат этилэр. Оттон булаана еженедельный туохтаахпыт диэн линейка бар. Онно ведущийдар эмиэ наадалар. Аны биһитини талбыттара, аны үчүгэйдэр диэн баран биһитини ведущийдаан киирэн барбыттара. Ытааччы быһыытынан. Аха. Хайдах эбитий? Оттон бастаан долгуйа баа этэ. Наһаа долгуйа-долгуйа иһиллэр этибит. Оттон улана элбэхтэ-элбэхтэ гынан гынан баран, уже хайаба буолбуппут. Куттаммат, свободно биирдэ ааҕан бараммыт параалар этибит. Эрдэ биэстэ уонна ааҕан баран биирдэ барар этибит. Билигин биирдэ ааҕан баран. Сайыннын. Аха. Дьэ бу кругокка дьарыктаммытын эйиэхэ тугу биэрдэний тус бэйэҕэр? Мин бытын аһаҕас буоллум диэххэ атын дьону атын дьону кытта вообще хайыахпын сөп кэпсэтэн киирэн барыахпын сөп. Алтыһаҕын түргэнник алтыһар буоллум. Туох Эрдэ мин маннык туох этим дьэ. Иһичи киирэ албыт этим. Кыбыстар бүгэнэ симик бүгэнэн сылдьар. Оттон үчүгэй үчүгэй баабыт диэн хайан киирэн бардым. Аһыллаан, билигин олох куттаммаппын, тухтан даҕаны туох эрэ буоллун, мин биир буолбут буолуоҕа диэн хайа иһиллэбин. Оттон өссө билигин элбэх табаарыстанным диэххэ, элбэх тохтоннум. Доҕоттордоннум. Билсии көрсүү диэххэ аһаа. Үчүгэйди. Улуустааҕы тэрээһиннэргэ эмиэ ведущайынан, ыытааччыннан ыҥыраллар. Ыытааччы быһыытынан. Оннуттан бу элбэх киһи иннигэр аудитория ньиэртэххин саҥараҕын, иҥэрэҕин буллаа дии. Ахан уже хайда бэлэмнэнэҕиний? Баар тоҕо эрэ бэйэн туспа. Оһо, хоттун мээнэ хайабат этим. Аан бастаан мен эрдэн пока кэттэр этим. Ол иһин билилээх буоламмын хайыырым буолуо билбэтим. А так маннык миигин үөрэппиттэр оннук маннык олороҕун, уонна оннук м диигин. Онно голос Голоскын туруораҕын. Иһиллэр манна онуона оннук же иһиллэр гына хаҥырыахтааххын диэбиттэрэ. Уонна чо ведущий голоһа баар буолуоҕа диэбиттэрэ. Оннук гынан киирэн барбытым. Уонна еще баа буолан киирэн барбыта. Онутун бу билигин эһиэхэ бу эһи хасты оҕолорго наһаа элбэх баа куруһуоктар дии, онон олус туһалаах. Онутун инникитин Михаил ханна туттарса былааннааххын? Мин медка барым. Оттон ханна именно билбэппин. Медицина өттүгэр. Оттон медицина өттүгэр ха. СФУга баҕарабын, ыраах барбаккына чугастыы. Онно бүттэ. Бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Үчүгэй, а так химия хромает. Онон кытаатан, хайаан даҕаны экзаменнэргитин биир кэлим экзамени Диана эмиэ туттараҥҥыт, бэйэҕит талбыт идэҕитигэр киирэргитигэр баҕарабыт. Дьэн биһиэхэ бүгүн Арктикатааҕы культурнай искусство государственный институт эбии үөрэхтээһинин киинин салайааччыта ыалдьыттыы кэлэн олорор Александр Константинович Лаптев. Үтүө күнүнэн, Александр Константинович. Дьэ, эһиги институтка оттон бу театральнай искусствоҕа бу манна анал үөрэхтэри ыытаҕыт. Бу туһунан билиһиннэриэҕин. Приоритет 2030 федеральный проект чэрчитинэн биһиги институппут көҕүлээн бу оскуола театрдарын салайааччыларыгар анаан үөрэх тэрийэр. Бу үөрэхпит буоллаҕына уопсайа неделя устата ыытыллар, 72 чаастаах. Бу сыл олунньу ыйтан саҕалаан биһиги түөттэ төхтүрүйэн ыыттыбыт. Онно буоллаҕына бу ис хоһоонун Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх үлэһитэ, Олоҥхо театрын туруорааччы режиссера уонна АГИКИ доценын доцена Мария Маркеловна Маркова оҥордо. Манна кыттыстылар, үөрэтээччи быһыытынан кыттыстылар Саха үүнэр көлүөнэ театрын режиссердара, артыыстара уонна Россиятааҕы театральнай искусство институтун учууталлара, ону тэҥэ биһиги выпускниктарбыт кэлэннэр тэҥҥэ үөрэтиһэн бардылар. Уопсайа 46 Саха Республикатын араас муннуктарыттан үөрэннилэр. Ол курдук Мирный районун Удачнай нэһилиэгин оскуолатыттан, Нерюнгриттан, ону тэҥэ Мэҥэ Хаҥалас оскуолаларын салайааччылара. Манна кинилэр дьарыктан сценическай пластиканы үөрэттилэр, актерскай мастерствоны хаҥаттылар. Ону тэҥэ бу уопсай үөрэхтэ эбии үөрэхтээһин сыала-соруга бу оскуола оскуола театрын салайааччытын салайааччытыгар методическай көмө уонна бу педагогическай театр диэн ис туругун кытта билиһиннэрдибит. Олус үчүгэй дии. Оннуттан бу үлэлии сылдьар дьоммутугар эбии үөрэх буолар буоллаҕа дии. Оннуттан маны хайдах хаһан буоларый бу үөрэхтэр? Бу үөрэхтэр оттон бу биһиги ыыппыппыт түмүгүнэн уонна бу оскуола театрдарын салайааччыларын этиилэринэн биһиги кинилэргэ били условия оҥорорбут наада диэн буолла. Ону онон буоллаҕына бу сааскы уонна күһүҥҥү үөрэх сынньалаҥ бириэмэтигэр оҥоруохха диэн. Итини тэҥэ кинилэр бэйэлэрэ үлэлэрин илдьэ кэлиэхтэрин наада. Ону биһиги ырытыһан, көмөлөһөн, көмөлөөн бириэхпитин наада диэн быһаарыстыбыт. Итини тэҥэ бу биһиги кылгас үөрэхтэри ыытабыт, кылгас кэмҥэ. Онно бу күннэргэ буолаары турар саха хоту хотугулас хоту сахалар ырыалара тойуктарын туһунан, ону тэҥэ киинэ кыһыҥҥы киинэ оскуолата диэн буолаары турар. Ол онно биһиги араас худуоһунньуктар, ол эбэтэр студия худуоһунньуктарыгар да буоллун, театр худуоһунньуктарыгар да буоллар анааммыт биһиги бу күннэргэ ыытаары турабыт. Ону бартын бу сиһилии эһиги QR-кодунан көрөн киириэххитин сөп. Бу QR-код биһиэхэ көстөр экраммытыгар, ону маны сигэнэҥҥит эмиэ суруттарыаххытын сөп буолаа. Оннуттан дьэ бу институтка туттарсыыга, бу театральныйга туттарсыыга оттон ханнык экзаменнэри бу оҕолор баҕар Диана баҕар туттарсыам диир, оннуттан көрө да олорор оҕолорбутугар сүбэ-ама курдук. Ханнык экзаменнэр? Бу кэлэр кэлэр сыл үөрэх сылыгар биһиги буоллаҕына бу киинэ продюсердара уонна киинэ режиссердара диэн туохтаан хомуйан оҥоруохтаахпыт, хаалыахтаахпыт. Онно кинилэргэ наада нуучча тылын эгиэтэ, уонна литературата. Ону тэҥэ кини бу манна хайабылыанньа биэдэн киирдэҕинэ бу институт иһигэр творческий экзамен туттарар. Ону дьэ айар конкурска тоҕо эрэ эмиэ үлэлэрин дьэ кэлэллэрэ буолуо дии? Ол творческий конкурс үс этаптаах. Онно боллаҕына бастаан собеседование, ол аата көрсөн билсэллэр, онтон уже этюд турараллар, либо туохтар бэйэлэрин хайысхаларынан туохтарын үлэлэрин көрдөрөллөр. Сөп. Оччоҕуна устубут туох эрэ маннык киинэлээх, буоллахтана үлэлээх буолуохтаах буоллахтара дии. Аха, оннук буолар. Онтон дьон студиябыт ыалдьыттара, куруһуок халайааччылара Александр Константинович бүгүн биэриигэ кэлбитинэн туһанангыт, ыйытыыларгытын эмиэ биэриэххитин сөп. Мин болларан тохчаны таарыканабын ити агитига ити озвучка вот турааччы арый боппуруоһа онно турааччы озвучкаҕын кэһиэ хайдара баран хүбэлэтиэн туора иһимник аренданный кабинет эҥин диэн баар да оннук. Онно буолла биһиэхэ озвучкаларга студиялаахпыт. Онно манна биһиги студеннары эмиэ көмөлөһүннэрэбит. Он инник курдук элбэх киһи кэлэн ыйыталаһар, билсэр-көссөр. Уонна биһиги ону кинилэр хамаандан били бэйэлэр тэрийсэллэрэ көмөлөһөбүт. Уонна кинилэр бэйэлэрин ол үлэлэрин онно үлэлииллэр. Холобура, бэлэм историялаах тиийдэхпэ онно көмө бэриллиэн сөп дуо? Көмө бэриллиэн сөп. Уонна биһиги били үөрэх быһыытынан эмиэ ыытыахпытын сөп. Үчүгэйди. Халаяччыны. Очо тутатына устудьоннар эмиэ бу устуоруйа кыттыһыахтарын сөп буоллабыт да холобура бэйэтин куолаһынан звукорежиссер бэйэтин куолаһынан ол били кыылларынан маннык уларыта уон уон тугу диэтим Ону холобура оннук түгэҥҥэ студеннар эмиэ практика буолар буоллаҕа. Бол оннук буолар аха. Үчүгэйдик. Онно эһиэхэ тиийэн кэпсэтибит. Да, истиэхпин сөп. Эсик миэхэ тухыйдыы баарый? Үөрэх туһунан, баҕар эбиинник үөрэххэ гин барыаххытын сөп. Ульяна? Эбиинник үөрэххэ гин үөрэниэн этэ да? Оттон мин буоллаҕына оҕолоргут үлэлиибин дии. Туох диэн ыйытыылаахпын. Ити студион оҕолор оскуола оҕолоругар маннык мастер-класс игин ыыталлар да улууска айанныыгыт дуу? Бу улуустарынан айанныыбыт. Улуус билигин буолла холобура маннык ылан көрдөххө Мирнэй районугар эмиэ ыыта сылдьабыт мастер-класстары. Ону тэҥэ Сааскылаахха бу аҕыйах нэдиэлэ анараа өттүгэр ыытан кэлбиппит. Ону тэҥэ бу чугастааҕы улуустарга биһиги кинилэр запрос ыыттахтарына, ол аата бэйэлэрин заявлениеларын биэрдэхтэринэ биһиги тиийэн ыытабыт. Онно барытын тэрийэбит. Онно биһиги били уопсайа буолла холобура истээччиттэн тутулуктаах истээччи элбэх буоллаҕына барыта тахсаллар. Үчүгэйди. Оччо хайапка биэрэн улуустар холобура оскуолалар игин ыҥырыахтарын сөп буоллаҕа дии. Бу барыта холобура кэмнээх уонна били бириэмэлээх чаастаах ол иһин былаана барыта эрдэттэн былааннанан дьоҥҥо били дьон үөрэтээччилэрбит эмиэ бэйэлэрэ графиктаахтар, устудьуоннар эмиэ графиктаахтар. Студеннар былдьаһыкка сылдьаллар, хас биирдии студент. Ол иһин кинилэр эмиэ бириэмэлэрэ олох ыгым. Инньэ гынан биһиги кинилэри кытта эрдэттэн билсэн-көрсөн бартын хомуйан ыытабыт. Оннук бартын торумнаан. Дем көрөөччүбүт итер бу институтка туттарсарга хаһаҥыттан саҕаланарый диэн. Кэлэр хыл кэлэр хыл хүрбэ тохсунньу хүрбэ күнүгэр Бу контрольнай цифралар биллэллэр. Ол аата буоллаҕына биһиги ханнык эйгэҕэ, хайысхаҕа ыларбытын, хомуйарбытын, дьону студеннары хомуйарбытын биллэбит. Онтон уже бэс ыйыттан саҕалаан уже заявление хомуйан киирэн барабыт. Хэп. Ол иһин бу чопчуланар кэмэ тохсунньу хүрбэ күнүттэн хаалаан уже биллиэҕэ. Онотон институтка 11 класс кэнниттэн туттарсар буоллахтара. 11 класс кэнниттэн туттарсаллар. Олус үчүгэй. Дьэм күндү көрөөччүлэрбит бииригэ кыттыһын бу Арктикатааҕы культура уонна искусство государственный институт туттарсыан баҕалаах ыччат оннуттан бу театральный куруһуок салайааччыларыгар, режиссердарыгар бу анал үөрэхтэр ыытыллаллар. Онон дьэ Тутатына эйгэ биэриигэ билигин бу тахсар нүөмэргэ ыйытыы биэрдэххитинэ тутуна ыалдьыттарбыт эппиэттиэхтэрэ. Дибиһэ көрөөччүлэрбит санааларын билистэллэр. Кукла театра өссө да сайдан бэйэлэрэ дьиэлэнэн-уоттанан олороллоругар баҕарабын. Дьэ, саха тылын сайыннара кукла театра эбит диэн бу бэйэлэрин санааларын билистилэр. Ол үтүө күннэн олус үчүгэй үлэлээх ситим бөлөҕү сэргээтим диэбит. Здравствуйте, это из детского сада «Изумрудный город». Байанай туһунан кукольнай представлениеҕа хайдах уруйалларынан ааҕабын сэ представлениеҕытын туруоруохпут диэн бу хайапка киирдэ дии тутатына онон дьэ аха Наһаа үчүгэй отто бу бүгүн биһи оскуолаларбытыгар, уһуйааннарбытыгар, оҕолорбут инники сайдалларыгар театральнай куруһуоктар дьаһалайааччылара кэлэннэр ыалдьыттыы олороллор. Онтон дьэ бу театрга бу сылдьар дьарыктанар оҕоттон өссө хайдах сайдарый? Манна ханааларбытын үлэстиэҕин. Оҕолор хайдах Оҕолор хайдаллара, онно өссө итиннэ хайдах ситимнээх үлэ Оҕолор хайдары театрга билигин оҕону аһара биэрэр буоллар дии саныыбын эп. Тоһуйдаххынан билигин оҕо аахпат кэмэ кэлэн турарын бары билэбит дии. Бу маны үөрэтээри оҕо ааҕар, оҕо билэр, оҕо хаҥарар, оҕо хайдар. Ол иһин буолларын төрөппүттэр ону иһин өйдөөтүлэр. Билигин, билин оҕолорун бэйэлэрэ биэрэллэр, онтон арыый улахан өттүттэн оттон бэйэтэ баҕатын бэйэтэ баҕатын өттүнэн кэлэр буоллаҕа дии. Онно ити билии-көрүү ити кэпсэтии өттүгэр аһара хайдар дии саныыбын театрга сылдьар оҕо. Онутан диэн бу оҕолор театрга сылдьыыларын бииргэ сылдьар буоллаххыт дии. Бу биһиги театрдарбыт оҕолорго анаан элбэх маастар-класстары ыыталлар, уонна оҕолорго анаан олус үчүгэй айымньылары туруораллар. Дьэ манна Дианалаах эн төһө сылдьаҕыт театрга? Отон Хатырыкка тиийдэхтэринэ игин театрга наһаа сылдьаллар. Театрга чем эстрада концерынааҕар театральнай инник испэктээкиллэр тиийдэхтэринэ зал толору буолааччы. Кыратытта улаханыгар тиийэ сылдьааччылар. Эргиллэр. Биһиэхэ бу Покровскай үһүс нүөмэрдээх оскуолата Театр юного зрителя уонна филармония Якутии соглашениелаахтар. Ээ, көлөһигэ баттааһы. Аха. Ону кэлэннэр биһиэхэ наар концерт тэрийэллэр. Ол концерт оҕолорго диэн чэпчэки удамыр сыаналаах, сороҕор били Пушкинскай картанан эмиэ туһаныахтарын сөп. Ону буоллаҕына хаамай үчүгэйэ диэн оттон улуустан барытыттан кэлэллэр оҕолор. Интириэһиргииллэр аҕай. Онуттан бу театр нөҥүө театр куруһугар сылдьар оҕо бу биһи суруйааччыларбыт айымньыларын кытта билсэллэр, бу төрөөбүт тылбытын ааҕа холобура ааҕаллар, фольклору, үгэһи, остуоруйалары буллаҕа дии нөҥүө була олох улахан туохтааҕа дии хабааннаах үлэ буллаҕа дии тиннэ. Кэнники кэмҥэ наһаа нууччалыы бардылар дии. Тыа да иһиригэр баар олорор Ити кистэл буолбатах, оҕолор нууччалыы хаҥарар. Ону итинник театральнай эйигин туруоруулар нөҥүө кинилэр сахаларын тылын дьэ билэннэр тыллара байан быдан холку буолаллар. Бу манна холобура өссө үлэлэһэргэ туох санаа баарый? Баҕар туох эрэ үчүгэй идея баара буолуо. Оскуола театрдарыгар холобура. Биир маннык ситим баар ду маннык били түмсүү театрдар оскуола түмсүүлэр оннук иин холобура группа ду бөлөх ду баар ду бэйэккэрдыгар игин. Ото мин холобура атын улуустар холобура нам иһигэр Оттон бэйэ-бэйэбитин хин көрөн билэр буоллахпытчы. А так маннык учууталлар бэйэ-бэйэлэрин кытта инник халайааччылар билсэллэр. Ол чуолкай. Мин буллана холобура үлэм хүнньэ үксэ культура. Инньэ гынан ол культура хүнньүнэн оскуолаҕыны кытта эҥээрдэһэн үлэлииллэри кытта билсэбин холобура. Или туох буолбута алтынньыга ааҕар Саха сирэ диэн общественный түмсүү баар сөп. Ол мустан тэминикки таһарыттаманна ааспыкка эмиэ бу ровно театрда тустанан кэпсэтии буолбута. Ону этии киллэрбиттэрэ билигин били сөргүтэргэ диэн оскуолаларга театр студиятын сөргүтэргэ диэн кырдьык бу оҕоҕо аһара туһалаах бу хабыт тылынан хаҥарарга элбэх билиини ыларга диэн Онно эмиэ оннук кэпсэтии буолан ааспыта. Онон тону үөрэҕи министерствотын кыттаһыннаран, түкөрүг остуол тэрийэн, хайдара проблема бу общественный түмсүөлэгиэнэ буотах бүтүн государственный туох буолан таҕыстаҕа баха умна барыы диэн. Ол иһин оннук эҥин министерство үөрэҕи министерствот үлэһиттэрин кытары мустан эҥинта үчүгэйдик кэпсэтэн туора баһаарын ылыныахха наада диэнинэн. Онно бэстибээллэр игин болар боллахтара дии. Болаллара. Ага, дьонно көстөр боллабыт да престерге. Онотон быйыл биһи республикабытыгар оҕо саас сылатын бу олох түмүктэнэрэ биир хаалла. Онотон олох кылгастык. Оҕолортон иитиэхпин баарым дианайын оҕо хаас сылынан сүбэн аман тугу этиэххин баҕараҕын. Баҕа санаа. Оҕо саастынан баҕа санаа. Оҕо хаас. Тон Оҕолорго ийэтэбин буолла. Оҕолорго дьиҥинэн Маннык хайан иһин диэн баҕардым. Боробулаан иһин баҕарыам этэ. Туохтан да толлубакка бартын боруобалаан. Киһи билбэт бо. Мен холобура үчүөрнээчүн математика, математика диир пызым. Оны эмискэ баайы. Мен театрга кыттын эрэ. Олох татын хайысха. Оны кыттыбызы онна. А, маны гына хэп диэн. Хойдаам диэн үчүө баайы диэн. Ол олорго меник боробулаан иһин диэхайым. Хэп, Михаил? Мен эмиэ куттаммакка боруобалаан иһин диэхпин баҕарабын. Оттон куттанар диэн саамай туох быһалаахпыт да. Оҕолор билигин наһаа иһиччи киирэ албыттар. Диэххэ Но ити движение первых иһин аһыллан биэрэллэр үчүгэйдик. Элбэх туохха куруһуокка сылдьыы Олус үчүгэй бүгүн биһиги эйгэ биэриибитигэр кэлэҥҥит бэйэҕит уопуккутун, санааларгытын үллэстибиккитигэр махтанабыт. Үөрэххитигэр, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһини кытта бииргэ буолбуккутугар эмиэ махтанабыт. Ити курдук оҕо сааһын ситиитинэн кустук сэттэ суһумун аайы театр кэрэ эйгэтин кытта уһуйаантан саҕалаан оскуолаҕа билсэн инникитин бу бары өттүнэн дьоҕура, сатабыла сайдар буоллаҕа дии. Онутон бу маннык театрдарга оҕолор дьарыктаналлара олус үчүгэй, ону төрөппүттэргэ хайаан да оҕолоргут баҕалаах буоллахтарына бу маннык куруһуоктарга сырытыннарын диэн сүбэлиибит. Бүгүн биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт уонна аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.